Country people, Oturu Gbeke, e don happen, e don set. This time around, gbege don enter because Judy Austin right now, e don begin dey collect from the Edochies because dem say na Judy Austin na im drag dem put for where dem dey. How can a person wey no get name dey come dey drag their name for poto poto? Hey, hey. Lincoln Edochie, the brother of Yul Edochie, finally retaliated after he don hear say Juju Ekwensu nwụrụ anwụ even challenge him papa speech. Hey, hey, hey. He come talk am say, "Yul Edochie, I hope you dey see wetin you don use your hand take buy. I hope you see the market wey you carry come sell. Look at the way wey this woman wey dem dey call Juju Ekwensu begin talk to our own papa, the legend wey make people dey know about us, wey be the Edochies." Hey, hey. Yul Edochie come tell am say he no know why Juju Austin no dey hear. Say he don talk to am, no wan hear. Say abeg, make he no let the matter pass here. Make he just let am die down. Na im Lincoln Edochie come tell Yul say, "You know say me and you no fit dey talk. Na Juju Austin na im do am say make we no talk. This woman, after e don be say she don go for my papa finish, she come still come to me. You no fear. Okay o. Come tell you lies about me because I tell you the truth say, Oga, throw away this woman. A woman wey be say fit allow you to dey give am kerewa for her husband house. There is nothing wey she no go fit do. If she see another man, the highest bidder, she go also give the man akpekus, make the man begin dey shayo." My people, my people, it is not a small something o. Make una come see wetin person dey do person. This one get as e take sweet me. Obi na summer, e na-eme obi na some. My people, my people, before we go enter this ogbonge gist, I go like make I welcome my people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My country people, oh, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, weleke, abeg make una dey hit the subscribe button. Turn on notification, oh, so you go dey notified anytime I drop a new update. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. So I appreciate una so much for una immense support. So my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if you never hit the join button to join our membership, wetin you dey wait for? Abeg, hit the join button, make you join our big family. And if you have done that, weleke, thanks and may God bless you. My country people, trouble in the enemy's camp. Yul Edochie don dey tire. He don dey complain. Say Juju Austin own don too much. Why? Because Juju Austin na im dey cause the gbege wey dey go on for the family side. Yul Edochie sef don know now say May Edochie cannot do all of this. Very soon, Juju Austin go carry Yul Edochie phone. E go come begin dey write say na so the man love am too much. Whereas she know wetin dey play for inside house. The moment when we go just bring am come out like this, una go see Juju Austin go come out, he and Yul come dey write nonsense wey dem wan take please the media people. Social media validation, we no be like that. We dey talk things the way e take happen. The part wey you no want make online in-laws know, na im we dey carry come media. My country people, no be small thing dey go on like this o. Yul Edochie and Judy Austin, they don buy market to the length that Yul Edochie don dey by himself dey withdraw o. He say he no fit, he don tire. Judy Austin no dey hear word. He don tell am say rest for May Edochie matter. Make we suffer dey do our own. Since e be say my papa say he no want you, my brothers dem say they no want you. Before they supported us o. Although according to wetin I dey hear, they say Yul Edochie say the eldest brother wey dem dey call Lincoln Edochie, he refused to support them from the beginning till now. But our legendary actor Pete Edochie was in support. But right now, story don wowo, things don change, area don red. Yul Edochie say him papa just come withdraw him body, and na this one na him make am wey e be say Pete Edochie refuse to get any business to do with Yul Edochie. Why? Because Pete say the more wey he go dey follow you dey talk or come dey follow am dey play for the media space, online in-laws go say like father, like son. They go say na him dey give you the engineer, na him dey engineer you to begin dey drag May Edochie. Although online in-laws say that one na truth from the beginning, it's just because say area don red. head. Na him make am wey Pete Edochie now come begin dey talk am say he no support Yul and Judy Austin. Although that one about the marriage, they say na true. Pete Edochie did not tell Yul to go and marry Judy Austin. Say, but when Judy Austin carry belle come, come say na Yul get am, wey come be say on the media space now, we come dey hear say the pikin say no be Yul get am. Na that one, na Pete tell am say you can keep your pikin, but this woman wey they call Juju Austin, we no want am. But Yul no hear, Yul continue with the thing wey they do with Juju Austin. Gather Ogbo Manu people, make they come follow and do marriage. Family of Yul Edochie wearing present, but Yul carry himself go meet Juju Ekwensu family. Carry people wey be say no know before, wey no come from the Edochies, make them follow and go meet the family of Juju Austin. And the family of Juju Austin know very, very well say those persons that came, they are not from the Edochies. Hey, na wow, Desperado family, what a shame. My people, no be small thing o. Lincoln Edochie, na him don finally come respond to Judy Austin after the gbas gbos wey happen yesterday between Pete and Judy Austin. Pete Edochie na one, he come warn Juju Austin before Juju Austin come begin dey talk back at our legendary actor. He come tell am say no fit stop wetin he and Yul don do. Say nobody go fit stop am. Hey, when the brothers of Yul Edochie hear that one, they come begin vex. Although Yul and Juju Austin, they don already give theirself woto woto because of this same thing. But right now, right away, the eldest brother of Yul, they come dey talk, they still talk to Judy Austin. They give am woto woto, but this time around, na Lincoln come talk to her. He say, "You wey be woman wey be say we no marry. We haven't gotten married to you. You are not married to the Edochies. What makes you think that you have every right to begin to drag our papa without fear? Who dey give you the morale?" My people, no be small thing dey go on like this. So the Edochies don vex. They say they no go fit allow. They will not sit by and allow Juju Austin, wey e be say she be illegitimate wife of Yul Edochie, to come dey use her mouth dey talk to their papa for what? Lincoln Edochie tell Juju Austin say no matter the otumokpo wey she don do, say he know the way wey Juju Austin come begin dey give am woto woto. Say he see am, he know how Juju Austin dey come. He say, but that doesn't stop him from not telling Juju Austin anything wey get to do with the papa. Who dey give Juju Austin the right? He say, well, sha, he no blame Juju Austin too much o. Say na Yul wey carry them come, sell them out to Juju Austin for 1 naira. A man who could leave his family and the children, come dey run follow agadi ekwenka, old layer, woman wey don born tire for husband house. Wey be say from husband house dey give kpekus to Yul Edochie. My people o, no be small thing o. Lincoln tell am say if he try it again, this one wey him dey talk so for private, him go carry am enter social media. I know you will not like it. Hey, hey, my people, Juju Austin did not expect this o. The woto woto wind is just flying everywhere. Hey, hey, Juju Austin did not see this coming. Now I say, woman wey they don't accept, you will come media, they get the morale, they jump up and down, they move up and down. You wey be say the whole family, even the whole Nigeria don know you now say you are the chair lady of husband snatcher. Now you be the woman wey be say dey open kpekus for another man, even when you dey for your husband house. Judy Austin go dey show herself. I beg, I fear no fear this family. Can you imagine? Judy Austin family, I fear no fear una. Hunger na just fit do una like this. Hunger na make una know you get one common shame. I go leave am for here. Make una like and share. Na Patience Blogs dey bring the update. I'll catch you guys in my next one. Una bye bye yo.